Okay. You know. There's a lady who used to say, you're not showing for me. Hold your neighbor. And then look at your neighbor. Apa kwa macho. Alafu mwambie, I have a question to ask you. I've got a question to ask you. Do you have a question to ask that?
generation. Let's
na mabonde na sikupata mwingine. Nimetafuta milima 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 mabonde na sikupata mwingine. Yeah.